Gri binalarla dolu, gökyüzünün bile rengini unuttuğu kocaman ve çok mutsuz bir şehir vardı. Bu gri şehrin tam ortasında doğayı çok seven ve yeşili özleyen Ada adında küçük bir kız yaşıyordu. Ada her gün pencereden bakar, beton yığınlarının arasında bir tek yeşil yaprak görmeyi hayal ederdi. Bir sabah eski bir kitabın sayfaları arasında kurumuş ama parıldayan sihirli bir tohum buldu. Heyecanla balkondaki boş saksıya bu gizemli tohumu ekti ve ona ilk can suyunu sevgiyle verdi. Gece herkes uyurken saksıdaki o küçük tohum birden filizlendi ve hızla göğe doğru uzamaya başladı. Sabah uyandığında Ada, odasının pencerelerini saran devasa yeşil yaprakları görünce gözlerine inanamadı. Tohumdan çıkan dallar sadece pencereleri değil, bütün binanın dış cephesini sarmaya devam ediyordu. Birkaç gün içinde beton bina, rengarenk çiçeklerin ve dev ağaçların büyüdüğü canlı bir ormana dönüştü. Binanın çatısında kocaman bir çınar ağacı yükseliyor. Pencerelerden sarkan sarmaşıklar dans ediyordu. Sokaktaki insanlar durup bu mucizevi binayı izliyor. Gri şehrin ortasındaki bu renk cümbüşüne şaşırıyordu. İlk başta korkan komşular, pencerelerini açtıklarında mis kokulu güllerle karşılaşınca çok mutlu oldular. Üst kattaki Ali amca, balkonuna uzanan dallardan taze meyveler topluyor, çocuk gibi seviniyordu. Çok geçmeden şehrin uzak yerlerinden gelen kuşlar ve renkli kelebekler binayı kendilerine yuva yaptı. Binanın her katından neşeli kuş sesleri yükseliyor, grilik yerini cıvıl cıvıl bir hayata bırakıyordu. Ada ve arkadaşları ağaçların gölgesinde saklambaç oynuyor, doğanın tadını doyasıya çıkarıyorlardı. Bu güzelliği gören yan binadaki insanlar da evlerinin balkonlarına rengarenk çiçekler ekmeye karar verdi. Kulaktan kulağa yayılan bu yeşil mucize, kısa sürede tüm mahallenin binalarını sarmaya başladı. Artık sadece adanın binası değil, yanındaki tüm apartmanlar da koca birer ağaca benziyordu. İnsanlar pencerelerden birbirine çiçek fırlatıyor, gri şehir yavaş yavaş yeşil bir cennete dönüşüyordu. Şehrin belediye başkanı bile bu değişime hayran kaldı ve beton yolları söküp parklar yapmaya başladı. Fabrika bacalarından süzülen gri dumanların yerini temiz hava ve mis kokulu esintiler almıştı artık. Eskiden sokaklarında kimsenin yürümediği bu kent, şimdi doğayla iç içe yaşayan mutlu insanlarla doluydu. Ada, çatıdaki çınar ağacının altına oturup, yarattığı bu muhteşem yeşil dünyayı gururla izledi. Rüzgar estikçe ağaçların yaprakları fısıldıyor, şehre eski neşesini ve hayatını geri veriyordu. Gri şehir tamamen haritadan silinmiş, yerine masallardaki gibi yaşayan, nefes alan bir orman gelmişti. Çocuklar beton üstünde değil, çimenlerin üzerinde koşuyor, doğanın koruyucusu olmayı öğreniyordu. Adanın küçük bir saksıya ektiği o tek bir umut tohumu, koca bir dünyanın kaderini kökten değiştirmişti. Doğayı korumak ve yaşatmak, binaların soğukluğuna inat, kalbimizdeki sevgi tohumunu büyütmekle başlar. En büyük betonlar bile bir çocuğun hayali ve doğanın gücü karşısında pes edip yeşile teslim olur.